Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Framsóknarflokksins og Höskuldur Þórhallsson þingmaður flokksins hafa í dag hitt fulltrúa allra flokka á norska stórþinginu á fundum í Oslo og kynnt þeim stöðu efnahagsmála á Íslandi. 2000 milljarða króna lán til handa Íslendingum sem þeir kynnt í síðustu viku mun hins vegar ekki hafa verið rætt sérstaklega á þessum fundum. Marianne Aasen, þingmaður norska verkamannaflokksins og formaður fjárlaganefndar norska stórþingsins, ræddi við fulltrúa Framsóknarflokksins. Eftir fundin ítrekaði hún við fréttastofu fyrri ummæli að beiðni frá íslenskum stjórnvöldum yrðu skoðaðar en í lánamálum væri Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn í bílstjórasætinu.